Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ареспублика Аахыҵ Уаԥстәылазы амилаҭ суверенитет рыдыркылеижьҭеи 26 шықәса ҵит иахьа. Очамчыра ақалақь аҟны афымца ихшарҭақәеи афымца мҩангагақәеи ашьаҟақәа рыԥсахра иаҿуп. Аԥсны аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа иахьа аконференциа мҩаԥыргеит. Иахьа иазгәарҭоит Аахыҵ Уаԥстәылатәи Ареспублика аԥсуеижьҭеи 26 шықәса аҵра. Сентиабр 20, 1980 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла Жәлар Реизара адепутатцәа ареспублика амилаҭ суверенитет азы ирыдыркылеит адекларациа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилов ари аныҳәа идиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра аиҭарҿиара амҩаҟны Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар аибашьрақәа хԥа рҿы аиааира ганы, хыԥхьаӡара рацәала ареспублика иадҟаҵалаз аблокадақәа ирылҵны ирылшеит ареспублика ахьыԥшымра азхаҵара алыршара. Урыстәылатәи Афедерациа 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рхьыԥшымра азхаҵара ҳҳәынҭқаррақәа ҳаамҭазтәи рҭоурых аҟны ихҭыс дууп. Аахыҵ Уаԥстәыла иахьа иҿырԥшыганы иҟоуп аҳәоу еиқәшәареи адоуҳатә акзаареи уаҵәтәи амш агәрагареи рус аҿы ҳәа азгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымба Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада ишҟа идәықәиҵаз адныҳәалара шәҟәаҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла аԥҵоижьҭеи 26 шықәса аҵра азгәаҭара амшныҳәа ареспублика апарламент ахантәаҩы Анатоли Бибилов идиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Бганба. Цхинвал иахьа имҩаԥысуа аныҳәа иалахәуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа напхгара ззиуа аделегациа. Уажәы шәахәаԥш иахьа Цхинвал имҩаԥысуаз аныҳәа аҟнытә Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа Енвер Арџьениа, Роберт Ломиа ранҵамҭа. Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика амш 26 шықәса ахыҵра азгәаҭара иалагеит атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасиев арратә парад иалахәыз рахь иҟаиҵаз адныҳәалара ала. Поздравляю вас с 26-й годовщиной образования Республики Южная Осетия! Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилов. Аныҳәа ашҟа иааз ареспубликақәа рхаҭарнакцәа рахьтә ажәа рыҭан ҩыџьа, Нхыҵ Уаԥстәыла Ахада Виачеслав Битарови Аԥснытәи аделегациа анапхгаҩы, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиеи. Аслан Кобахьиа еизаз дырзаԥхьеит Аԥсны Ахада иааишьҭыз адныҳәалара. Уважаемый Леонид Харитонович, от имени руководства Республики Абхазия и от себя лично направляю искренние поздравления по случаю 26-й годовщины образования Республики Южная Осетия. 20 сентября 1990 года Совет народных депутатов Южной Осетии принял Декларацию о национальном суверенитете республики. Этот день стал историческим шагом на пути становления современного независимого государства. Став на путь возрождения своей государственности, народ Южной Осетии выстоял в трёх войнах, выдержал многочисленные блокады и, несмотря ни на что, добился признания независимости своей республики. Сегодня Южная Осетия представляет пример общественного согласия, духовного единства, благополучия и уверенности в завтрашнем дне. В этот торжественный день, уважаемый Леонид Харитонович, хочу пожелать вам, а в вашем лице героическому народу Южной Осетии, мира, добра и благополучия. С уважением, президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба, город Сухум, 20 сентября 2016 года. Уӕлахиз уӕд, Хедебур, Хуссар Иристон. Уастырджи уембел! Адныҳәалара ашьҭахь имҩаԥган арратә парад. Аҵыхәтәаны еизаз рҿаԥхьа символтә ҵакы змаз арратә парад мҩаԥыргеит ахәыҷқәа. Енвер Арџьениа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшразы Цхинвалынтә. Арҭ амшқәа рзы, 23 шықәса раԥхьа Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рышьҭахьҟа рхьаҵразы. Сентиабр 20, 1993 шықәса рыҽны Мрагыларахьтәи, Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. Очамчыра араион аҟны аԥсуаа ирылшеит ақырҭқәа иаанкыланы ирымаз Ахалдаба ақыҭа ахы ақәиҭтәра. Дара убасгьы Лашькьындар инаркны Кәыдры аӡиас ихыз ацҳа хада аҟынӡа амҩаду ҭадырцәит. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа уахьналало игылоу 16 еихагыла змоу анхарҭа ҩны рнапахьы иааргеит. Убри анаҩс аҳҭнықалақь адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра рҽазааигәартәит. Афронт аҩадатәи ахырхарҭала Аладатәи Иашҭхәа ақыҭа ҭарцәны Аҟәатәи ашкол-интернат рҽазааигәартәуан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициа ацхыраара иабзоураны Очамчыра ақалақь аҿы афымцеихшарҭақәеи афымцамҩангага цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахра иаҿуп. Арҭ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахо аамҭа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Амра Амҷыԥҳа ланҵамҭа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициа ацхыраара иабзоураны Очамчыра ақалақь аҿы зеиҭашьақәыргылара азыԥхьагәаҭаз афымцеихшарҭақәа ҩба рҟынтә руак аҿы аусурақәа хыркәшоуп. Ари афымцеихшарҭа раԥхьа напы адыркит уи азааигәара ақалақь аҿы зегь раасҭа ауааԥсыра ахьеиланхо азы. Иааидкыланы иԥсахуп 114 шьаҟа, имҩангоуп 4800 метра афымцацәаҳәа. Афымцеихшарҭа аҟынтә 110 аҩны рышҟа инагоуп ацәаҳәақәа. Уажәы аусурақәа ирҿуп аҩбатәи афымцеихшарҭаҿы. Шәа шәахьахәаԥшуа ижәбоит ҳфымцамҩангага ацәаҳәақәа ирсахьоу ишыҟоу. Џьара ԥшак асма, қәак аума, есымша ажәлар ма алашара кьаҭоит, ма џьара аиакәымкәа ҟанаҵон, ҳаибарыҩуа ҳшыбжьаз, абри аинвестпрограмма иабзоураны даара ажәларгьы ргәы иахәо иҟоуп уажәы иахьалагахьоу аусура. Ара еиҭашьақәдыргыло афымцеихшарҭа аҟынтә афымца лашара роуеит Очамчыратәи аџьармыкьахь, ачаӡырҭахь, иара убас шәынхарҭа ҭыԥ аҿы инхо ауааԥсыра. Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа убасгьы ирыԥсахуеит ажәытә шьаҟақәеи ацәаҳәақәеи. Уаанӡа афымцамҩангага цәаҳәақәа реидкьыслара иахҟьаны, афымца лашара аныцәалак, иԥхасҭахон анхацәа ирымаз арԥхагақәеи егьырҭ атехникатә мыругақәеи. Аусурақәа ирҿнаҵы уажәы аамҭа-аамҭала афымца лашара дырцәоит ақалақь аҟны, аха уи азы аӡәгьы авба ирҭом. Избанзар, еилыркаауеит изҿу аус аҭыԥантәи ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ишазку. Аӡын хәыҷык ҳгәаҟуеит, ԥшак асыма, иҵысыма, алашара ақәыцәоит, ахолодильникқәа былуеит, ателевизорқәа былуеит, егьыс ԥшӡала уажә изҿу рхаҵкы сааит, аиҳабы аԥхьа наргыланы, араион аиҳабыра икәаԥӡа ааҵра иаҿуп, ҳгәы ҭынчуп. Иааидкыланы Очамчыра ақалақь аҿы 70 инареиҳаны афымцеихшарҭақәа ықәгылоуп. Урҭ рахьтә хәба иааиуа ашықәс азы Урыстәыла аинвестициа ацхыраара ахархәара аҳәаақәа ирҭагӡаны реиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа мҩаԥысуеит ахашаҽны. Адепутатцәа рыԥсшьара мшқәа рышьҭахь актәи реилатәараҿы изхәаԥшыны иҟоу азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аџьатә кодекс азы азакәан амч аҭара, афымца нхамҩа азы азакәан апроект, амилаҭ банк ахарџь ашьақәырӷәӷәара, иара убасгьы аусбаҩцәа ралхра. Аԥсны аоппозициатә блок еиднакыло апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа иахьа имҩаԥыргеит аконференциа. Уаҟа иалацәажәеит ареспублика ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ирҳәеит уи азы дара ргәаанагарақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аоппозициатә мчрақәа еидызкыло аблок ахаҭарнакцәа аконференциа амҩаԥгара ахәҭаны иазырыԥхьаӡеит Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа азҵаара алацәажәаразы. Иахьазы иҟаҳҵаша, иаҳҳәаша ирацәоуп, ҳабжьы ахьаҳмырго иаанагаӡом акгьы ҳзеилкааӡом ҳәа азгәалҭеит аиԥылара аартуа ауаажәларратә еиҿкаара «Аҳәса» аполитикаҿы аиҳабы Ирина Агрба. Референдум ашьҭахь ари абжьарак иааԥымҵәаӡо аиҳабыра ҿыц реизгара иаҿуп, ҳҭагылазаашьаҿы узлацәажәаша, изықәҿылҭыша ахҭысқәа даара ирацәоуп, аха хәыҷык акәым, дукгьы ҿымҭра ҟаҳҵаны ус иҟалеит. Анаҩс ажәа иман аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа. Иара иҳәеит, аоппозициатә мчрақәа еидызкыло аблок ахаҭарнакцәа рҽыԥхьаркит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа шҵаҵӷәы ду атәы. Ҳара азакәан инақәыршәаны аусура ҳаҿуп, иҳәеит Алхас Кәыҵниа. Сынтәа ииуль мзазы имҩаԥысыз ареферендум азҵаара дазааҭгыло апартиа «Амцахара» ахантәаҩы иазгәеиҭеит ишьҭыхыз ахықәкы шиашаз, аха уи аҵыхәтәанынӡа анагӡара шалмыршахаз. Ареферендум зызкыз убри акәын, ҳара аҳәынҭқарра, ҳара ҳҿар иднарбарц, аҳәынҭқарра азҵаарақәа, иглобалтә зҵаарақәоу, иҵаулоу азҵаарақәа анышьҭырхуа ажәлар иқәынхо еиҳараҩык, ма абжаҩык, уи азҵаара уаҩҵас, ишыӡбатәу. Аконституциа ишаҳәо инақәыршәаны. Азҵаарақәа аӡбара аҭахӡам хаҳәыршәрыла, лабаҟьарала, еисрыла, еиқәԥарала. Убри акәын иара хкыс иамазгьы. Аха уи ҳара зегьы-зегьы ҳнеилалан иаҳзаҟамҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Афонд «Аԥра» аиҳабы Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы далацәажәеит ареферендум амҩаԥгаразы иҟаҵаз ашьаҿақәа зегьы азакәантә шьаҭа шрымаз. Ареферендум ишахәҭаз имҩаԥгазгьы алыҵшәа бзиақәа шаанашьҭуаз агәра ганы ҳаҟоуп, иҳәеит иара. Уаҵәы иҵегь ҳаиӷьхоит, ҳамч еиҳахоит, ҳаиӷьмахартә ҭагылазаашьа ыҟаӡам. Избан ус изыҟалои? Ҳара убыс иҟоу апроцессқәа шықәсыки бжаки рыла амҩа иқәаҳҵеит. Аоппозициа иахьа еиҳабу иҳазныҟәымгар, ҳашьҭахь иааиуа ишьҭырхуеит. Ажәлар роуп иахьа изҭаху. Ажәлар рыбжеиҳараҩык аоппозициа аҟны инеины иҟоуп. Уи рзеилымкаауазаргьы ауеит шьоукы. Аконференциа алахәылацәа ирыман алшара ажәахәҟаҵаҩцәа рахь ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рыҭара, урҭ зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 77 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит аҟазараҭҵааҩ, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аида Ашьхаруаԥҳа. Лара лыԥсҭазааратә мҩа зегьы амузыка аҭҵаара иазкын. Ашәоуп анасыԥ зыхьчо, ашәоуп аччабжь зцу, ашәоуп алабжыш аанызкыло. Аида Ашьхаруаԥҳа 35 шықәса инареиҳаны аԥсуа радио амузыкатә дырраҭарақәа азлырхион. Аԥсуа музыка аҭҵаара азыӡырҩцәа гәыбылра адыркра акәын хықәкыс илымаз. Аԥсуа музыкатә фольклор даара ибеиоу, тематикала еиуеиԥшым аиқәырхара зҭаху акы акәны дахәаԥшуан. Амузыкатә радиодырраҭарақәа реиқәыршәараан аус лыцызуаз Елеонора Барцыцԥҳа илҳәеит Аида Ашьхаруаԥҳа лус ҭакԥхықәрала дшазнеиуаз. Лаамҭеи лусуреи еиҿырԥшны иахылҿиаауа адырраҭара шԥаҟалари ҳәа дазхәыцны акәын лнапы шыларкуаз. Уи аԥсуа жәлар рашәақәа, урҭ рхыҵхырҭа, уи ахыҵхырҭаҿы игылаз ауаа рыхцәажәарақәа, апрофессионалтә музыка аҿиара аизҳара, уи аамҭақәа рыла иаԥҵоу арҿиамҭақәа, ҳкомпозиторцәа рыхцәажәарақәа, иара ҳаԥсуа-қырҭтәи еибашьра иалиааз ашәақәа инадыркны, абарҭ зегьы ҳрыхцәажәаны, ҳмузыкатә фонд иазныжьуп лареи ҳареи ҳусеицура. Ари аҭоурых иазаанхо, аԥсуа музыкатә ҟазара арбеиараҿы, аизырҳараҿы аҭыԥ дуӡӡа аанызкыло дырраҭарақәоуп. Аида Ашьхаруаԥҳа амузыкахь агәыбылра аханатәгьы лыман. Лара Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа афортепиано аҟәшаҿы аҵара лҵон, анаҩс лҵара иацылҵеит Москва. Аратәи аконсерваториаҿы ауп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа адиссертациа ахьылыхьчазгьы. Ашәаҳәаҩ, акомпозитор Борис Амҷбеи Аида Ашьхаруаԥҳаи еибадырит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Аида убыс лыԥшра, лсахьа, лхымҩаԥгашьа, лааӡашьа зегь рыла уаҩ илеилаҳақәоз арԥарцәа рацәаҩын. Избан акәзар, аԥсуа интеллигенциа, ҵара змаз, жәҩахырла иалырхуаз арԥарцәа зегьы ани длышьҭалеит рҳәон, ари длышьҭалеит рҳәон, аха ларгьы убыс ибзианы лхы мҩаԥылгон, иахьабалакгьы дымҩахыҵуамызт, насгьы ргәы иалсуа, акгьы уаҩ мҳәакәа ҩызцәаны иҟалҵон убарҭ. Аида Ашьхаруаԥҳа лхы-лыԥсы зегьы аҟазара иазкын. Лара илыбзоураны акьыԥхь рбеит амузыкатә ҭҵаарақәа рҟазшьа змаз апублицистикатә аԥҵамҭақәа. Убри анаҩсгьы еиқәлыршәон амузыкатә школқәа рзы аҵаратә программақәа. Лара иҭлыжьхьан амузыка аганахьала Москва, Қарҭ еиуеиԥшым аброшиурақәа, ашколқәа рҿы аҵара азыҳәаны еиуеиԥшым апрограммақәа, Аҟәатәи амузыкатә училишьче аҵараҟәша еиҳабыс аус лухьан, нас иара уи аучилишьче напхгаҩыс, убасҟантәи аамҭа азыҳәаноуп саргьы сдипломқәа ируаку акы лара лнапы аҵаҩроуп. Уи ашьҭахьоуп лара Аҟәатәи ахәыҷтәы музыкатә школқәа рҿы напхгара рылҭон. Ковач ихьӡ зху амузыкатә школ лара лхаан ауп аҟазаратә школ ҳәа ианиагаха. Есымша дызлагоз аус аҿы ҭакԥхықәра дуӡӡала дазнеиуан, арҿиаратә усла дазнеиуан. Лара иааҟалҵоз зегьы, телеочерк ҟалҵозма, статиак лыҩуазма, ашәҟәқәагь ҭлыжьит, ашәҟәы лыҩуазма, зегьы рҟны иахьнугалакгьы, изурбалакгьы аӡәгьы дамырԥхашьо абас лнапы иҵылхуан абырҵкал икылхны. Амузыкаҭҵааҩ Аԥсуа радио аҟны еиқәлыршәаз адырраҭарақәа шьаҭас иаман ааигәа иҭыҵыз «Аҭоурыхи аԥсуа музыкеи» захьӡу ашәҟәы. Илҭахын ари аус ацҵара. Уажәы иазырхиоуп аҩбатәи ахәҭагьы, аха уи ахьӡара лаҭәашьа лхеит. Уи раԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа шьҭа ҳазхаҵгылаша усхоит. Аида Ашьхаруа иҵегьы алшара дуӡӡақәа лыман. Убарҭ алшарақәа илымаз лахьымӡара, лыгәҭакқәа рахьымӡара даара игәаӷь дуӡӡоуп. Аида Ашьхаруаԥҳа аԥсуа музыка аҭҵаараҿы лышьаҭа аанлыжьит, лыхьӡ амузыка аҭҵаара аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба идҵала амузыкаҭҵааҩ, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Аида Ашьхаруаԥҳа лыԥсыжра аиҿкааразы аиҳабыратә комиссиа аԥҵоуп. Уи инапхгара азылуеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхеи рминистр Ельвира Арсалиа. Аида Ашьхаруаԥҳа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргоит ахәаша, сентиабр 23 рзы Аҟәатәи арҵаҩы иҩны аҟнытә. Алахь еиқәҵаратә митинг иалагоит 14 сааҭ рзы. Аԥснытәи аԥсарқәа раԥхьаӡа акәны ицәыргақәҵахоит Москва имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа аҟны. Иара иаҭаауа Амра банк акәакь аҟны ирбарц, иаархәарц рылшоит Аԥснытәи аԥсарқәа. Ацәыргақәҵахь инагоуп 43 хьӡы змоу еиуеиԥшым аԥсарқәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳҳәынҭқарра акрызҵазкуа ахҭысқәа ртәы зҳәо аԥсарқәа. Иара убасгьы апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәеи аиааиреи ртәы узырбо аԥсарқәа. Ацәыргақәҵаҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҟны игаз аиааира. Иахьа Ҟабарда-Балкартәи Ареспубликаҿы иазгәарҭоит адыгақәа рымш. Уи аламҭалаз Нальчик имҩаԥысит Жәларбжьаратәи ачеркесқәа рассоциациа изаамҭанытә мыз 11-тәи аконгресс. Иара аилатәараҿы иқәгылаз ареспублика ахада Иури Коков ажәалагала ҟаиҵеит адыгақәа еицырзеиԥшу аҩыра аԥҵазарц. Адыгақәа рымш азгәаҭара иалагеит Нальчик 2014 шықәсазы, убри аахыс есышықәса адыгақәа рымш аҽны Ҟабарда-Балкартәи Ареспубликаҿы ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Ноиабр 20 рзы Таллин ақалақь аҿы имҩаԥысуа акинофестиваль аҟны раԥхьаӡа акәны идырбахоит асахьаркыратә фильм «Софичка». Иара ҭыхын акиностудиа «Ленфильм» ацхыраара ала. Режиссиорс дамоуп Александр Сокуров, иҵаҩы Кира Коваленко. Афильм ҭыхуп ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иповест ала. Иаанарԥшуеит аԥсуа шьхақыҭаҿы имариам анхаҩы иԥсҭазаара. Ари афильм Аԥсны ауааԥсыра рыԥсҭазаара аилкаара иацхраауеит. «Софичка» аартра ҿыцк иаҩызахоит Фазиль Искандер ирҿиара здыруа реиԥш иҩымҭақәа ирмыԥхьацгьы, иҳәеит арежиссиор Александр Сокуров. Иара убасгьы агәаҳәара ааирԥшит афестиваль иалахәхо афильм иахәаԥшуа рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны инхо ҟаларц азы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы иԥхоу аҳауа аҽаԥсахуеит ихьшәашәо аҩадамра ҭашәарантәи иааиуа аҳауахь. Уи иахҟьаны Аԥсны иахьаҵанакуа аԥсҭҳәақәа хылоит, иналаршә-ааларшәны ақәыршҩы леиуеит адыд мацәыс ацны. Ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изадуп, секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 13 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәыршҩы леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 25 градус рҟынӡа. шықәсанӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 26 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.